أجمعين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga kataw tayo mga oran na kamay Islam, alhamdulillah. Dari na isas kita niyo waktu na ito ini. Amin waktu puas maghrib. Sa tayo rin na yung gurong mulia, gurong kalasan, amin dimit kato patumtum waktu ini. Na kung palukay, itukbal ko kato taniyo in gurong mulia. Wairun darwing dengkan kay Fikri dan Salan. Wal yataqabbal siyadatuhu mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma amin. Amma ba'du. Fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kataw-tay manghuran ha agama Islam, muna hitukbal sing kita niyo insa taud-taud na pagsyukur pamahasot si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala asabab karna yarikatu taniyo tiukbal dihil sin Allah ta'ala in mga kani'mat-ni'matan amuin mga ni'mat di na tu kakausan bistahon itungon hatanda asabab sin taud niya damikyan niya salawat iban sin salam apanghuna tu Nabi pilihan kahinapusan Rasul sinallahu ta'ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sabab ini mga kataw-tay manghuran, mga palanggungan sing kami ha agama Islam, indeng ha mga pangadjian sing kita niyo ha dum ini, amuna im pangadjian kiyawa deng ha Quran iban sin sunnah sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, labay ha pamaham sin mga sila sahabat ridwanullahi alaihim, iban labay ha pamaham sin mga sila a'immah kaulamaan sing kita niyo ha agama Islam. Dengan sabi ni mga kataw-tay manghuran in maudu atawakan laong tabihan ngan sin pangadjiun sing kita niyo harum ini amuna in mga bunga sin paghasil pagtuntut sin ilmu hatungod ka syaraan sin agama Islam. Hati niya uninding ha mga mahasil laong tabihan madawhat sin hambuk Muslim apabila siya humati atawakan apabila pangadjiun niya i mga kasyaraan sin Allah ta'ala doon ha agama Islam. Muna niya mga palanggungan sin kami ha agama Islam in pagpangadji pagtuntut sin ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala in ini deng ha mga kawajiban sin tiap-tiap deng katu taniyo Muslim usog babae. Apabila siya miabot na papagtawagon at iniya amu insinul bulug atawakan si mangput na yung pangumulan niya. Ang kanda sabda sin Nabi sallallahu alaihi wasallam hadith sahih laung sin Rasul sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa fi riwayah aw muslimah. Hati niya laung sin Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda niya impag panuntut ilmu amuin ilmu sinallahu ta'ala besin pagsambahayang tungod pagpuasa tungod pag-ail iban sin uno-uno na amuin long tamanunjuk ya kasyaraan sinallahu ta'ala ha agama Islam na in mga ini impagtuntut impaghati kaniya hati na ding ha mga kawajiban sin kamusliman usog iban sin babae hakarna di man jari amuin kaingatan na to na ingginis babara pa ilmu di ha dunya ilmu pag dunya piangad jihiyati taniw ubusyad to di na to halgaan di na to dihilan waktu pangadjiun hatihun in kasyaraan sinallahu subhanahu wa ta'ala halawm sin agama Islam diad to manjari sababin yad to apabila imano siya inambuk Muslim makaingat niya siya si mga ilmu pag dunya iabutan piag-iskulan niya na ingkatan ilmu di ha dunya ini sumagawa tabiya yaun buta biso siya hatungod agama niya hatungod ini ilmu sinallahu ta'ala na inyad to aib labi aula na makasipog makaluman bukon kan siyo sa aib iban makasipog makaluman pamahasot si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala amoy nagrirejiki kato taniyo nagdihil kato taniyo sing kabuhi nagdihil kato taniyo sing kasay ibang kusog pag uwasyad to di na to hatihon inda akan niya
di na to hatihon indi akan niya, di na to hatihon in agaman niya iban si mga kasyara-syaraan niya. Na ini makasipog makaluman pa Tuhan Rabbul Alamin, dihilan kita niyo ni'mat, katan ginis babara pa ka ni'matan, pag-ubos di na to itukbal in kabayaan sin Tuhan Rabbul Alamin. Ang kanda, ay biyato pa Allah Ta'ala, kaingatan na to na ilmu pagdunya, ingkatan, piangadji na to, piag-school na to, pag-ubos tabi ayaon, misan in patiha, atin niya di na to mabuntol basahon, maita, sabab sinwayro, di kita ni mabaya humati, di kita ni mabaya mangadji, na inyad to, makataw tayo manguran ha ka Islam, subaitan yung halian, subaitan yung aniban. Ang kanda, subaito, dihilan ta ni waktu, in pagtuntut sin ilmu, sin Allah subhanahu wa ta'ala, hasupaya kita niyo di maawam, hapag-aga masing kita niyo, hasupaya kita niyo makapamagbog, simpagbogbog amo in kimugdan siya, habitikan, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amo yan inding ha mga sabab, may ta kita niyo, subay mangadji, sin ilmu, sin Allah ta'ala. Narihay niyo, sabuton sin kita niyo, in maudu ta niyo harum ini, amun long taring ha mga bunga, apabila in Muslim piangadji niya, hiyati niya in agama Islam. Apabila niya hiyati, ingat, in kasyara-syaraan, sin Allah subhanahu wa ta'ala, halom sin agama Islam. Muna-muna niya mga katotoy mangura na agama Islam, apabila imano siya humati, mangadji, hati huning kasyara-syaraan sin Tuhan, kabakan niya in Allah Ta'ala, kabakan niya in agama Islam, di magpasigpit, di magpahunit, di magpasusa, pamanga sila manusia, pamanga sila himihinang sindi akan sin Allah Ta'ala, labi awla na pag-ibadat. Ang kanda, kabakan sin kita ng ginhabaran na to, aun waktu, na namunta niyo, impag-ibadat mahunit, impag-ibadat masigpit, sabab maita, amuyad to in natija, amuyad to in result, long sinanggalis, sin amun long tatabi ayaon, hakar na awam kita niyo haagama. Hakar na awam kita niyo ha mga kasyara-syaraan sin Allah Ta'ala. Dahil nga sabab yato, apabila in Muslim, di siya mangadji, di siya manuntut ilmu, hauno-uno na tiranan, amun long tadi niya na tuod dihilan waktu, in kasyara-syaraan, sin Allah Ta'ala, di niya nadilan waktu yung paghati, si mga kahukum-hukuman, piaturun, pianaog, sin Allah Ta'ala, marikato taniyo, hati niya mahinang inhambuk Muslim yan, bukun gawut, in panindog niya, hatungod pag-ibadat pa Allah Ta'ala. Ang kanda, kabakan taniyo, may tabaha, mahibaha, aun dahing ha mga upamahan niya, aun yan, ini tabi ayaon, kabakan taniyo manusia babae, in kaunan niya nagtitirong, naghihijab, aun waktu sambil nagdinikab, akar na bangin paghijab niya yaon, pagnikab niya yaon, bukon labay hapag pangadji, bukon labay ha ilmu sin Allah Ta'ala, sumagawa, nagnikab, naghijab yung babaiyan, nagtabon sin aurat niya, sabab simbi ang mga simingud sadya siya, aun kita niya ben singuran niya sadya, kabakan taniyo, sabab sin intauyan, wayroon dimi imingat, wayron niya hiyati in kahukum-hukuman, kasyara-syaraan, tungod hamuin pagtabon sin aurat, sa simingud sadya siya, wayron paghati, kabakan taniyo, bukon gawgot in panindog sin babaiyan, hapag hijab, hapag tirong, hapag nikab niya. Kabakan taniyo, bang siya dagpakan sin kasusahan, dagpakan sin panandas, dagpakan sin problema, kakitaan taniyo babaiyan, tabi ayaon, bukisan niya nin aurat niya. Magjuro na siya, maluhay ka niya, luhay-luhayon niya, impagpakita sim buhok niya, impagpakita sim pamaranan niya, iban amun maluhay niya butanan, in paghijab, in pagtirong maita, sabab karna in paghijab ni pagtirong niya, nabukun labay haamuin ilmu, piangadji iyatin niya, sa inyad tuhatin niya, simingod-simingod, kimita kita sa jasya. Sa adapon, bang in manusia, labi awla na bang in babae muslima, impagnikab niya, impagtirong niya, impagtabon niya sin aurat, liyabay niya ha ilmu, liyabay niya ha pagbangadji, tanto misandan unwin jimatu kimugdan kaniya aramala kasusahan, karukaan, di niya butanan impagtirong niya, di niya bukisanin aurat niya, sabab maita, kaya ingatan niya, piangadji niya, bang uno in siksa,
hakababaihan muslima, bukisan nila, in kaaurat-auratan nila, haalupan, haunahan si mga kausugan, amuin, bukon nila mahram. Amuyad to, mga katotoy manguran, haagama Islam ang kanda, amuyad tulong tabihan, apabila in ilmu, timubo halom bigi jantong si manusia, tianum ni halom bigi jantong niya, tanto gawgot mahugot impangamdusin niya, hakasyara-syaraan sinallahu ta'ala, di siya mag-us-us, mamutawa na pag-ibadat. Damik yan. At niya bang aun usog ya umbian magsasambahayang siya, magpupuasa siya, sumagawa in pagsambahayang na yung pagpuasa niya, wayroon niya liyabay ha ilmu, wayroon niya liyabay ha panghati ha pagpangadji, sa nagsambahayang siya, nagpuasa siya, sabab si mabuka siya ha ama niya, mabuka siya ina niya, mabuka siya magulang niya, at awakan sipog niya sadya, bang intauyan dagpakan sing kasusahan, dagpakan sin aramala, aun waktu maluhay-luhay niya butanan in pagsambahayang, maluhay-luhay niya butanan in pagpuasa, may taiyad to, sabab karna, wayroon niya liyabay in pag-ibadat niya yan, den doon ha ilmu. Wayroon na biyangon in pagtunay niya sin ibadat, labay ha ilmu sinallahu ta'ala, labay ha pagpangadji. Ang kanda, mapalanggungan ha agama Islam, in pagtuntut sin ilmu, in pag-ingat si mga kasyara-syaraan sinallahu ta'ala, doon ha agama Islam, hati niya, suwaytan niyo, inibogbukan suwaytan niyo, hingat-ingatun, hasupaya gumawot, hati niya makamdos, in pamogbog sing kita niyo, hakasyaraan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Di kita niyo makapag-us-us, mamutawa na pagsambahayang, mamutawa na pagpuasa, mayta, sabab karna, kaya ingatan ta niyo, bang uno in siksa, bang uno, inamu in long tawihan, ini adab, siya saddiya, tiyatagama, sinallahu subhanahu wa ta'ala, hamanga sila namutawan, na naikuri, haamu indaakan sintuhan Rabbul Alamin. Narihay ni, biya si sambat, bang intao himati, nangadji sin ilmu sinallahu ta'ala, hakarna sintuhan Rabbul Alamin, kabakan niya, impag ikaisa niya, hat niya pag-ibadat niya, gawgot sarta, kabakan niya, intuhan Rabbul Alamin, nang daaki, mag-ibadat, amuin bukon magpahunit, bukon magpasigpit pamano siya, sa magpaluhay. Ang kanda, hafarman sinallahu ta'ala, suratul Hajj, hafarman niya, وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. Hati niya, in Allah subhanahu wa ta'ala, wayroon himinang kato taniyo, hatungod agama na to, amun hikasigpit ikahunit taniyo. Narihay ni, sabuton taninding ha mga pagpaluhay sin agama Islam, amun kawakan taniyo, in agama Islam magpaluhay, buko magpahunit pa mga sila, timutunay sindiakan sin Allah ta'ala, at tungod simbiya mga masabot taniyo ha mga ibadat, bihan. At itapad tumasabot, apabila kita ni mga katotoy manghuran, kabakan taniyo impag intuhan Rabbul Alamin nang daak kato taniyo pag-ibadat, sumagawa wayroon niya piyatubtub, amun long ta in paghinang ha ibadat yaon hambuk dan sadya. Hati niya, bang kita ni sabdi mga hati niya bihan, impanganal taniyo, impagtunay sin ibadat, hambuk din dan niya. Hati niya, wayroon narando kaing, nabukong bihad to, bang kita niyo manuntut sin ilmu sinallahu ta'ala, kawakan taniyo, indaakan sinallahu ta'ala, mataod in options niya, mataod in pagpian niya, bang sa upama, di maakin Allahu ta'ala, sa upama niya magsambahayang, hati niya, in karya salisi magsambahayang, masabot taniyo ra, gana-gana yaon, hati niya, aun tartanto, long tabian hiwal niya, sumagawa, bangkaw diagpakan, sinamun uno-uno na sabab, tiranan di mo hikatunay, in karya salisin sambahayang yaon, at niya karya salisin namun long ta aksyon niya, di mo maparagbus, na bangkaw himati nangadji, kawakan mo aun padando kaing. Hati niya, hadi mo na matunay isang insambahayang nga karya salin niya, kawakan mo haagama Islam, sabab simpiang ngadji mo, aun tuwi, dugaing dan, dugaing option, mamuin, ini tartanto para kay mo, hawak to di mo hikatunay in karya salisin pagsambahayang. Nawiahan mga katotoy manghuran, in bunga sin pagpangadji, pagtuntut sin ilmu sin Allah ta'ala. At niya bang kau di mangadji, sab, nanamun mo yung pag-ibadat masigpit, mahunit bihan, sambil maabot mo na butanan, in long tabian in pag-ibadat. Mayta, sabab di mo siya ikatunay, ha akarya sa linya. Sabab mayta, way mo piyangadji. Nabangkaw, nangadji, nanuntut sin ilmu sin Allah ta'ala, kawakan mo, intuan Rabbul Alamin, dimihil,
duga ingdan supaya maparagbos mo indi akan yaon. Muna niya masabot ta ni ring hamang along taupamahan, amuin long tatungod ibadat paglano-lano, hatahara pagtawag ha Arab. Narihay ni masabot ta ni wiyasin pag-ail, pagwudu. Hati niya impag-ail ini, impagwudu ini, mga katotoy manghuran, hati niya labay siya hatubig, bukon ka. Hati niya bihan, mag-ail kaw laway hatubig. Na bang mupiangad di inagama Islam, nanuntot kaw ilmu, kasyara-syaraan sin Allah Ta'ala, kabakan mo, in pag-ail yaon bukon sa jasya timubtub hatubig. Sambil bang sa upamad dumatong in waktu. Amun wayroon tubig, halom sin sambuangan ini. Ati niya, way tubig. Timahay biyan sa upaman ini, misal sa dya upamahan niya. Atawa kan supaya in biya upamahan, sumuok siya pagkasabunalan. So upama biya mga yatto kahula Saudi yadto. Yatto ko hagi itong ini desert yaon. Wayroon biya mga sasakatan mo. Asarta, bang mo panahon bihan na malayo, inamon biya mga city bihan. Malayo ko patubig. Maubusin, abutan kaw sin waktu magbalik. Amun sumud na in waktu rugaing, di na kaw biyan makasambahayang. Narihay ni kabakan mo, bang kaw nanuntot sin ilmo, bang kaw nangadji, bihan, piangadji min kasyara-syaraan sin Allah Ta'ala, aun bukon sa jatwi timub tubi impag ayil yaon hatubig. Aun tuwi pagtawagon, hati niya tayammum. Hati niya, amuin, mag-ayil kita niyo, labay haamuin long tabagunbun. Bihan. Narihan yung kanda, farman sin Allah Ta'ala, suratun nisa, walam tajidu ma'am fatayammamu sa'idan tayyiba. Na ini, daakan sin Allah Ta'ala, at niya bang wayron kabakan taniyo, pagsutsi taniyo, na pag-ayil taniyo. Ini tubig, atawa ka ng pagpaygo taniyo, long simbaha sa junub. Wayron tubig kabakan taniyo, na piatudyo kita sin Allah Ta'ala, long niya pagtayammum kamu. At niya intayammum, amunay ni impagsutsi, labay haamuin long tabihan lupa, atawakan bagunbun. Amo yan impagtagkan niya, hati niya tayammum. Na ini makataniyo, bang taniyo, pangadjiun bihan in kasyara-syaraan sin Allah Ta'ala kabakan taniyo ha ilmu fiqh atau kan ilmu fiqhi. Amo yadto. Damikyan niya bagsa upama nakasuok kawiyan pa inusog nakasuok pa asawan niya. Ubos siya tubihan imbay nila hagi itong desert yaon. Wayroon sila kaya supplyan tubig na biya diin na impagpaygo niya. Nabang siya nangadji kabakan niya inkaresali simpagpaygo junub atawa kan janaba na ini hati niya laway hatubig. Sumagawa, kawakan niya rin doon na pagpangadji niya, bukon sa jatwi, piatubtub sin Allah Ta'ala, impagpaygo janaba, atawakan junub, din doon hatubig. Hati niya, kahupuan niya, magtayammum day sabkaw. Walam tajidu ma'am, fatayammamu. Long sin Allah Ta'ala, bang kamo di makawat tubig, na pagsutsi kamo, labay hapagtayammum, biya sinasabot ta niyo, kaina. Amo yan, hati niya, mga ini, mga katotay manghuran, kabakan taniyo, amuin, bang tani pangadjiun, in kasyara-syaraan sin Allah Ta'ala. In sumuno niya, aong pagtagon, ati niya hasyara, ati niya inkaresali si mag-ail, hati niya basaon mo insiki mo bihan sin tubig. Na kabakan mo, bang sa upama, mahagpayin hula, mahagutin hula, so pumeto ko mga hula Arab, atau ka ng mga hula Milikan. Sa sarta bihan na, sa winter, magpaybihan in hula, maggot. Narihay ni, aong pagtagon, pagpaluhay, sinagama Islam kato taniyo, amun-aun hukuman biutang niya, supaya kita di mamudarat, di kita kaunitan mag-ail. Aong pagtagon, almashu alal khuffain. Hati niya, amunay ni, inamuna wakto kaw, bang sa upama, alawm ail kaw bihan, pag-usyad to panagnaan, biyasa mo yung siki mo bihan, alawm ail kaw, mahuli simulog kaw medyas bihan, ni jawrab, simutlog ko medyas, pag-ubusyad to na ba talin ail mo, naman jari mag-ail ko magbalik kawakan mo ini hapagpangadji, kasyara-syaraan sin Allah Ta'ala, bang tu ikaw nagmimedyas na, mapuas mo nag-ail panagnaan, ampa kaw na ba tal, hati niya bang kaw tu mag-ail, ayaw na hubuan in medyas mo. Sumagawa, di akan kaw sin syara, hati niya papatrapuhan na sadya in hataas sin siki mo yaon. Amun long tawihan at taasin siki mo, trapuhan mo sa jasyawihan makaminsan. Siki mo to iban sinlawa. Nain ini, pagtagga ni almashu alal khuffain. Atin niya, bang mo kitong pagpaluhay. Di na kauluugan, amun hubuon mo na sabi medyas mo, basaon mo na sabi siki mo. Hati niya, ding mga tibayhuan, sim, pagpaluhay sin agama Islam, kato taniyo, pagpaluhay kato taniyo sin Allah Ta'ala pag-ibadal.
Nakita mo, way kita ligo sin syara, basaw nin siki mo. Bangkaw email pa nagnaan, biyasa mo nin siki mo, ampa kaw, simulog medyas. Pag usyad to nabatal kaw, nabangkaw mag-ail magbalik, way ikaw liugos sin syara, insubay mo, hubuan in medyas mo yaon. So magawa, bangkaw, bang mo biyasa nin lima mo, imbayho mo in mo, pag-abos pasiki mo, ayaw na inihubuan in medyas, sa trapuhin na sadya siya sin tubig. Amo yadtuin ini, kabakan taniyo, hapag pangadji, sin kasyara-syaraan sin Allah Ta'ala. Damikyan niya, bangsaw pa may sab, masala, amon long tamano siya, di makagaus umusal tubig, di siya makagaus magsut sila way tubig. Damikyan, di day sab siya makagaus magsut sila way halupa ataw kang bagunbon. Doon nakasopa may mano siya ni on sakit niya. At niya biyan complicated din sakit niya. Laong kanya sin long ta doktor sin tabib na di siya manjari mabasa sin tubig. Damikyan di siya manjari kapikitan sin bagunbon ataw kan lupa. Ngayon pa nga sububeri na ba yung pag-ibadat niya ini? Nabangsaw pa may mano siya, way himati, way nangadji sin kasara-syaraan sin Allah Ta'ala, way nang hati, way nangarupa mga sila, kaguruhan na aun waktu butanan niya ng pag-ibadat. Makapamong na siya na, misan sa kandi na magsambahayang. Sabab na, di ko makakaus mag-ail, di kaulong tabi ang makakaus mag-ail labay at tubig, di ko makakaus magsutsi labay halupa, labay bagunbun. Sumagawa, bang muhatihun, bang mo pangadjiun, in kasyara-syaraan sin Allah Ta'ala, kabakan mo ha ilmu fiqhi aun tu pagtagon ha syara sin Allah Ta'ala amu infaqidu at tahurain. Hati niya amun manusia mag-ibadat siya, tumunay siya sin ibadat, amun wayroon di siya makagaus magsut sila bay hatubig, di siya makagaus magsut sila bay habagunbon, labay halupa. Narihay ni bang imano siya, di siya makagaus, di siya manjari mabasa sin tubig. Di siya manjari di siya manjari ini pikitan dapuan simbagunbon atawa kan lupa nabang siya mag-ibadat magsambayang na sadya siya hakagaus-gausan niya amo in misan siya wayroon ail magsambayang na siya maita sa babaparman sin Allah Ta'ala halom sin Quran na suratut Taghabun fattaqullaha mastata'tum. Hati niya pag mabuka kamu patuhan Rabbul Alamin hariin diin imbya mga kagausan sing kamu. Na hati niya bang intao iyan nasakit siya, biyaitaan siya sin doktor, di siya manjari mabasa sin tubig, di siya manjari kapikitan sin bagunbon atawa kan lupa, tiranan di siya makapag-ail, ayaw na siya mahanggaw na siya mabuka, di biyaitaan siya sin Allah Ta'ala, hati niya, magmabuka na siya patuhan, patunayon niya ni mga diakan sin Allah Ta'ala, hariin diin nimbiya mga kakausan niya. Hati niya, magsambayang na siya misan wayroon ail niya, okay red, tumayta, sabab aun pagtagon udhur syar'i, aun valid reason niya tatay maun sin syara. Hati niya bang di siya manjari lumugos among basaon niya baran niya ba't da siya makapag-ibadat gaman siya magdusa. Taib sabab impagparihala sin ginhabaran bang ha long tabian ha ini ha ilmu biyan ha ilmu fiqh atawakan ha ilmu usul kabakan tinong pagtagon maqasidus syariah. Taib hati niya awon ding mga maqasidus syariah amun hifdhun nafs. Hati niya kawajiban sing kita niyo parihalaon taniyo igon taningin habaran na to ding ha mga kamumudaratan amo yadto na hati niya bangin tao yan di na makakaus basaon imbaran niya di siya makakaus magtayammum na ay mo siya lugusa sa papagsambahayangan na siya bahariin diin nabihan ing kakausan niya misan wayroon ail niya biidnillahi ta'ala hati niya tay maunda sin syara inamun long ta ibadat niya biidnillahi ta'ala. Damikyan niya ding ha mga pagpaluhay long tabihan sin agama Islam kasyara-syaraan sin Tuhan Rabbul Alamin pagpaluhay sin Allah Ta'ala kasyara-syaraan niya kapag tunay sin ibadat aun niya untao pagtagon amon aun sakit niya salasul baul. In salasul baul mga katotoy manghuran pagsabuton sin mga fuqaha ang mga kakitab-kitaban nila in salasul baul ni pagianon amunay ni in sakit sin manusya amuin in ihi niya di maghundong. Hati niya, ang pasya naubos ng ihi, iwasan niya aurat niya, pag gana-gana yaon na isabtumuin ihi deng ha aurat niya, tabi yaon. Sambil maabot, intamungon ni halawom, amun tabi yaon mga long ta ini brief niya bihan, hati niya mabasa bihan, sabab sinamun ihi iyad to di maghundong, magwa deng ha aurat niya. Atawakan tamungon as-sarwal ad-dakhili pagtawagon. Narihay ni, aun hukumantar tanto ha mga tao tagasakit pagtawagon sa lasul baul. Amon di magtahay in long tabian di maghundong in iniihi magwa ring ha ini aurat nila.
Nabang mo kita umbang intaw di mga tabi ayaon, na di na siya ni siya magsambahayang. Di na siya uminang ibadat maita. Sabab, in amurin iabutan kailo, simpanghati niya, indiungog niya, pagsambahayang suway ko mag-ail. Bangkaw magsambahayang wayron ail mo, di tayo mo ni sambahayang mo. Damikyan, amura kailin biya mga iabutan, simbiya mga panghati niya, diungog niya, winya piangad, di ang padiungog niya sa jabihan, atin niya inamun ail, ding mga makalarak simpag ail, bang gumuwain lumi ding hadwa lalawayan. Na di na siya magsambahayang, narihay ni, magproblema na siya, magdusa na siya pa Allah Ta'ala. Sumagawa, bang siya, nangadji bihan, hiyati niya in mga kasyara-syaraan sin Allah Ta'ala, kawakan niya auntwi tartantu hukuman, ha mga sila tagasakit pagtagon sa lasul baul. Amon biya di magundungin ihi nila. Masi-masi magguwa. Narihay ni, biyaitaan siya sin syara, hati niya in hukuman kaniya, mag-ail na, magbangsaw pa, mabiyan, ubos niya mangihi, ampas siya biya magsulog long tasin biya mga tamungon niya, mag-ail na dya siya. Ubos niya mag-ail, hati niya, bang siya si mambahayang, ampa, gimuwa, in ihi, daying haaurat niya, way bukun daba tal in sambahayang niya, insyaAllah. Bismillah. Bukun ba tal in sambahayang niya. Ayaw siya mig tuyon nin pagsambahayang niya. Mayta, sabab in siya bukun siya normal tao. In siya nagdara siya sin sakit pagtawagon sa lasul baul. Ampa in sakit niya yaon udur syar'i. Tatay maun sin syara. Hati niya in siya valid reason. Dengan sabi adto, misan siya nagsasambahayang. Ampa gimo in ihi ding ha lalabayan sinamon long ta ding ha aurat niya. Bukun ba tal in sambahayang niya. Tuyon niya in sambahayang niya insyaallah ta'ala. Ni mga ini mga katotoy manghuran kawakan taniyo ha pagpangadji. Damikyan niya bang isa nasabutan niyo ng mga pagpaloy sin syara hatahara marisab kita niyo amuin pagpaluhay sin syara asambahayang. Muna niya mga katotoy manghuran ha agama Islam in pagsambahayang in karya sa linya biya sinasabutan niyo kaina na nagtitindog. Atin niya inding ha mga rukun, amun arkan, simpag sambahayang, al-qiyam, ma'al qudra. Amun long tasuway kaw nagtitindog, narihay ni, bang sa upama di mo kagausan tumindog, sabab sin amun long taon sakit mo, doon na ka di ka makatindog, aun biya mga rayuma mo bihan, ato akan magsakit, long tabihan, imbiya mga awakan mo bihan, amun long sin doktor kay mo, ayaw mo lukos sabihan tumindog, sabang kaw tumindog, malukay, mamudarat ang ginhabaran mo, narihay ni way kaw liugos sin syara papasambahayang nagtitindog. Sa unin agi sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, hati niya papalingkuron kaw, pagsambahayang kaw naglilingkod. Nakita niyo? Bang kaw humati, mangadji, sin kasyara-syaraan sin Allah Ta'ala, kawakan mo intuhan Rabbul Alamin, wayroon niya piatubtub, inda akan niya hambuk tibayhuan sadya. Nakita niyo? In karya sali si magsambayang nagtitindog, bang mudi kakausan, subay kaw, papasambahangon ka naglilingkod. Bang mo di kakausan naglilingkod, pasambahangon ka nagkukulang. Bang mo di kakausan nagkukulang, nagkikid. Allahu Akbar. Hati niya manunjuki, amun hasupay sa jamatunay mo in kawajiban di akan kay mo, sinallahu subhanahu wa ta'ala. Damikyan niya ring hamanga, long tabihay, tibayuan sin pagpaluhay, haagama Islam, hatungod pag-ibadat. Hati niya muna niya in pagsambahayang ini Jumaat, inidamikyan niya inamunlong tapagsambahayang jamaah ha masjid ha kausukan na ini wajib kanila. Amun imbiya mga papanaw makusog si mga sila ukaha, si mga sila ulama. Atin niya wajib ha kausukan in umatin sila sin long tasambahayang jamaah ha masjid. Damikyan na wajib ha kausukan in amun akil balig, amun wayroon sakit uno-uno, amun umatin sila sin sambahayang jumaah, dumungog sila khutbah. Ameting karesali, sumagawa, bang sa upama na sakit kaw, aun biya mga niyanam mo sakit bihan, na di kaw, way kaw liugos sin syara, papakatuon ha masjid bang jumaat. At niya dun na dya ka magsambahayang zuhur, habay mo. Damikyan niya misanday sa wajib magsambayang jamaah ha masjid, bang sa upama biya mga aun sakit mo, amon sakit matutuod, bukon sakit hinang-hinang sadya, amon sakit matutuod di tiranan di mo kakausan in sumambahayang gumo ring habay na di akan nakausin syara jiyari na kay mo magsambahayang kaw isa-isa mo habay. Ini dayng hamanga tibayhuan sin pagpaluhay sinallahu ta'ala katutan niyo hatungod ibadat. Ang kanday in dalil ni hafarman sinallahu ta'ala suratul Baqarah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha
hati niya inallahu ta'ala di siya magpasigpit hamano siya, di siya rumaak hamano siya sinununo na daakan bang kaingatan sinallahu ta'ala hindi akan yaon hikamudarat pamano siya, hikamudarat paipon niya. Hati niya intuan Rabbul Alamin ing kaupan niya di siya magpasigpit kato taniw hatungod pag-ibadat. Damikyan niya mga katotoy manghuran kapag sambahayang si magtutulak-tulak. Muna-muna niya in pagtulak-tulak mga katotoy manghuran ini daying in safar pag iyan pagtulak-tulak daying ha mga udhur amun long ta ini valid reason udhur syar'i amun udhur makbul valid reason tatay maun si syara na in pagsambahayang sintao magtutulak-tulak iban sin sambahayang sintao kung magtutulak-tulak di magsibo in tao kung magtutulak-tulak amun mukim siya sa upamayari siya tao sambuangan siya eri siya alam sin sambuangan ini nabang siya magsambahayang zuhur na subaytud itmam subay upat rakaat. Sumagawa, in pagsambahayang isab, sintao magtutulak-tulak, bang sa upama siya biya mga nakaliw na labi kawaluhan kilometers, deng hula niya, narihay ni, aun pagtagon, amun pagsambahayang tartantukan niya. Amun pagtagon, manjari siya magkasar, iban manjari siya magjama. Hati niya, in zuhur, in karesali niya upat rakaat, bang siya halom tulak-tulak, manjari niya sambahayangon in zuhur, 2 rakaat sadya, ampa siya sumalam, manjari. Damikyan ang pagtagon jama. Manjari niya hambuukon na in sambahyangon niya in waktu asar hawaktu sin zuhur. Damikyan niya manjari niya sambahyangon in zuhur hawaktu sin asar. Na ini mga katotoy manghuran ha agama Islam tibay huan long tabihan sinamun long tapagpaluhay sinallahu ta'ala hakasyara-syaraan niya hatungod long tamba mga manusia. Amo yan mga katotoy manghuran ha agama Islam. Damikyan niya dahing ha mga long tabihan pagpaluhay sin agama Islam pagpuasa. Muna-muna niya in pagpuasa hati niya pagpuasa bulan Ramadan in ini kawajiban sin tiap-tiap Muslim usog babae akil balig amun wayroon long ta sabab uno-uno tiranan di siya makapuasa. Hati niya in kamusliman akil balig amun wayroon sakit uno-uno bihan kondisyon imbaran apabila adlawan sin Ramadan min tulu'il fajar ila ghurubi syams subay siya atin niya magtangka magsandal sin uhaw iban hapdi sumagawa bang intao na sakit wayro amun tiranan di na siya makapuasa way siya liugos sin syara papapuasahon way siya liugos sin syara papagtangkaon sin uhaw iban hapdi sumagawa in pagpuasa niya aun tartanto hati niya para kaniya bang sa upama in siya na sakit in sakit niya long si mga fukaha la yurjabur amu in long ta way na long amun labay habay ta si mga doktor atin niya in sakit niya malala na bihan nakalando na bang mga cancer stage 4 na bihan ubos siya to di na siya manjari magsandal sin uhaw iban hapdi atin yung sakit niya labay habay ta si mga doktor atin niya mga hikamatay niya na atin niya di niya kaulian sari kawian in pag-uli in ini Allah Ta'ala yung mga magdirihil tuputuan Rabbul Alamin makaingat bang imano siya mapatay na iban sindi. Sumagawa, mga doktor yaon bang ani long tabian laway pangadji nila na ini aun alamat ding mga kaingatan nila in sakit sin tao yaon hati niya bang aun pa chance iban sin way na. Inya to ilmu dunya. Na bang sa upa ampay mga doktor yaon in yaon mga kabdangan nila hatungod simbi mga health singkitan yung sakit singkitan yung na hati niya thika sila yaon. Kapangandulan sila yaon bang sila na may tain sakit ini biha ini di ko manjari kumaon di ko manjari minum di ko manjari mabasa subay ikaw kumahagad kanila sabab takhasus nila inyaon atin niya biya mga ini mutakhasis sila specialist sila din doon ha sakit den sabi to tay maon sin syara sin agama Islam ing kabdangan nila habang man atin niya di sila bihan tabi ayo magputing naman jari ni mga katotoy manguran ha agama Islam. Bang sa upama inta udi na makapuasa in sakit niya mga di na kaulian bihan long labay-abay ta si mga doktor narihay ni di akan siya sin syara hati ni magfidya hati niya bisan siya di na makatangka sin uhoy wan hapdi makapuasa sa aun ibadat tartantukan niya ganti sin pagsandal niya sin uhoy wan hapdi amuna in magpakaon siya magfidya siya iban sin kaybanan pa nakita niyo bang mukitaon, bang sadyain agama Islam, bang sadyain Muslim, di siya humati, di siya mga jising kasyara-syaraan sinallahu ta'ala, hati niya bang intao yon kakitaan niya biyan na sakit, ubos biyan nakalando na yung sakit, na sambil
tabi ayo magpitwa na siya way bidda. Ati niya mamahita na siya ay nako magpuasa way nako kay wajiban wayron na uno-uno kay ay nako magpidya okay na kay mubihan. Ati niya maka ini bogbog na siya simbukon amo. Atawa ka nat sa jayula pa in taubihan long niya nasakit ka na in yan long yan wala pa yan sakit. Na nako niya magibadat manjari na. Ati niya kumangi na ingwa sinlong tapakaradyaan. Amo yadto. Damikyan niya ding mga pagpaluhay haa ka ma-Islam kabakan sing kita ni bang taniw pangadjion at tungod sin zakat. Ubos na kita niyo ha sambahayang ha puasa mari kita pa zakat. Na in zakat ini ding mga rukun sin aga ma-Islam. In pagtunay ka niya wajib. Sumagawa wayroon siya wajib sin Allah Ta'ala hakatan manusia. Sa tiartan to sadya sin Allah Ta'ala in pagzakat amun long tabian amun ibadat maliyah ibadat labaya pangalta tiartanto ni sadya biutangan niya conditions, biutangan niya syurut. Hati niya tartanto sadya ni pa mga sila takasin. Harta, ibang insin nila yaon, miabot siya panisab, iban miabot siya pahaul pagtawagon. Ikaw pa niya, in zakat taon conditions niya. Bukon siya wajib akatan tao, amon sambil miskin bukon. Bangkaw miskin, wayron pangalta, muna wayron kaw, liugos sin syara, ini magzakat. Walau pun misampay kaaunan sin pagzakat yaon rukun, na wayroon ka kawajiban atat kala wayroon pangalta mo. Hati niya wayroon ka liugos sin syara, amon papag-usahon, amon papalawagon sin, amon paabuton hanisab, amon asupay ako makapagwa zakat, o ikaw liugos sin syara, bukon, biyad to. Sa bang wayroon sin mo, way miabot pa ni sabing pangalta mo, na wayroon ka kawajiban magpagwa zakat. Amo yadto. Damiken niya ding mga ini kahinapusan biasin paghaj. Ning paghajji ini Baitullah il-Haram din dito ha Kaaba ha Masjidul Haram. Ini biya na Baitullah ha Kaaba ha Masjidul Haram ini in paghaj in siya rukun. Hati niya ding mga rukun sin agama Islam wajib siya biyan long ta tunayon. Sumagawa tartanto sa jay ni mga manusia long sin Allah Ta'ala man istata ilayhi sabila ay siyu sadyain makagaus madto pa Baitullah matto ha Kaaba mat amun makagaus aun sin niya kudra maliya kudra badaniya bang kagausan simbaran niya iban bang kagausan bang aun sin niya bang wayroon miskin ka biyan tabi ayaon way pangalta mo inusaha mo kay luwa mo amura na misan ni sabing paghaji rukun wajib tunayon na hawak to ni wayroon ka kya wajiban di ka lugoson sin syara papatunayon sin paghaj makatotoy mangura na agama Islam mga nasabot sing kita niyo yadto in yadto kabakan taniyo bang taniyo pangadjion hatihon in kasyara-syaraan sin Allah Ta'ala bang kita niyo manuntut ilmu hati niya kabakan taniyo yadto bihan in pagpaluhay sa sumagawa bang kita niyo di mangadji di manuntut ilmu na tartanto bihan ini muna-muna niya na makapamogbog kita simbukon amo ini karuan niya ati niya maluhay-luhay kato taniyo in mamutawan in manay kuri hapag ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala murah-murahan papagbarakaton sin Tuhan Rabbul Alamin in mga pangadjian nasabot sin kita niyo bang sa upama aundeng mga kasaan sin anak manghud niyo ini ando pangayuan na medto kamaapan hati ko yung mga kasaan yadto tanda alamat sin matiyo in ilmu namo iban tanda sin kalamahan sin pag-iman sin kami bangon nga makabdangan sin kami pangadjian kay pagwa namo kimugdan siya bihan nasyara sin Allah Ta'ala kimugdan pakasabunalan sarta inainyad to hati niya ding ha mga taufik sin Tuhan Rabbul Alamin murah-murahan papagbarakaton sin Tuhan Rabbul Alamin waktu taniyo patubtubon namo na rendi wa akhiru da'wana wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.